Peb cov no ces tsis muaj cas ua. Los ob nyuag tais zaub peb lam. Sim no yog peb yug tau npua ko noj ib daim tshuaj. Ua cas?